Ah si, ok, giusto, ma io stessi un'altra cosa Non c'è? Ah, io ho messo male C'è? Questo contesto è per i live Ah, certo Chi te l'ha chiesto? Sto gass Ah, si, ok, giusto Sto pensavo che io stessi un'altra cosa Ah, io ho messo male C'è? Questo contesto è per i live Ah, certo Chi te l'ha chiesto? Sto gass Ah, sì, ok, giusto Sto pensavo che io stessi un'altra cosa Ah, c'è? Sto pensavo che io stessi un'altra cosa